To guys, kadokave anta kardom lo, neli channel along nanglitum kevang an hansta. Lasi aso guys, pini abang ke aso important panel hadi, bad news lo, lasi aso nangthan share kuri pon nai pusi. Laso video abang neli aso selam lo, lasi nanglitum kechengsi pen last an lang na pen channel along ta nanglitum akimi lang ta channel ta subscribe kuri ra bell icon press kuri ra lason la bi kok. Pen guys, non neli mane aso bahera ha side aso jitu dini lahai video ke hem selam un-e karne si neli aso bahera vangsi video aso selam lo, lasi nanglitum non pulam ke nanglitum Facebook along chini tangdet ke Facebook along koson son mane non pulam. Lasi guys, asa-o laso alam pu aphuthak asa-o ilitum chethan pon chom nang pulo, lasi alanglitum ningkan ke post therak redet ke lasi ilitum ta kelang pon kopilo therak pu system lo. Lasi lake pu-an neli ta chinine detlo kopine, lasi mo neli Facebook along lahai lang bom lo hedi guys, asa-o theklong lok, lasi asa-o nangthan paklang ponji ako timeline lang-et pen nanglitum chinilo title, lasi guys alanglitum seta mo aphi lasi ta lason ke apak ta klem kledet nai pima lason ake kadokave along ta dolo pen nangli longledet le arloso ta kedo kalilo, pinso le kedo kalilo, lason ke GF moi, girlfriend noi, boyfriend noi, labang ke kadokave along ta lahai kedo rep lo seta la-an set ke mane post pedet nai pu alam lo, lasi FB along ke social media pina apot, lasi social media along ke isi bak photo keheno post ta neli video lo ka YouTube along si chinidetlo, isi bak aso kaheno video aso abang ka-upload mane aso theklong pirim piram a-system pulote ko-an comment kevang, hey guys, lason a-video upload vare henten ko-an complain kevang comment nang pipine kipu. Lasi hala abang ke social media Facebook along ke hala dak ta ko-an mane kurul kurul monit kelang, lasi guys. Laso alam lo, lasi nangli laso video mo nam mo aphi nangli chetheklong pusta lasi ning oi ning lak alam avelo, lasi guys. Mo aphi ta nanglitum labang ke ning chepaduk nanglelo, lasi la-an avelo guys, laso alam abang ke neli laso aphuthak kepon, lasi nanglitum guys lason mo aphi lason ke post pedet nai pulo pura mane langno dak pano lake hek ang hek ang pon hedi guys, laso pere chingthang nai pulo. Lasi Facebook along ta la-an ke tanong hek ang an ke post nangnelo, lasi guys. Aso lasi laso video pini abang la-an selamdetlo, lasi kadokave anta kardom lo, pini a-video along nanglitum kelang non apot, lasi ansose nanglitum laso video abang share kuri nang, abangphu abangphi chetheklong nang, neli ingkum laso video selam ingdetlo, lasi nanglitum ning oi nangnelo dei guys, lasi mo abangphi le chetheklong pusta ning duk nangnelo.